Ada 2 ekor. Halo, assalamualaikum sahabat semua. Jumpa lagi bersama saya Dilan. Oke, hari ini saya lagi mikat ayam hutan. Tapi di sini saya menemukan sarang burung ya, persis di atas kepala saya. Memang rezeki. Nah, kemana ya? Sambil menunggu ayam datang, kita intip sarang burung. Ini dia saja, kita intip sarangnya sobat. Ini dia sarangnya. Ya, babonnya ribut terus, ternyata nggak taunya ada sarangnya. Nah, masih bayi, ada 2 ekor. Si baby kita pasang pulut, kita ambil babonnya aja.